Czym się znów bawisz, geniuszu? Zamilcz, Hodel, kochanie. Naprawiam zabawkę. Zabawkę, szmawkę. Przygotuj klarnet. Zaraz tu będą. Ojcze, matko, prędzej. Aktorzy przyjechali. Nie siedź, odłóż klarnet. Posprzątaj ze stołu. Pasuje doskonale. Co robisz, Bel? Zapłać. Dobrze leży. Idiota. Chodź tu, chłopcze, przymierz. Wygląda jak pan młody. Leży jak ulał. Co cię sprowadza na wtajni? Interesy mojej żony. Dom pełen aktorów. Co za wrzawa. Mama znów mdleje. Doktor kazał przynieść pijawki. Moja żona mdleje, gdy warsztat pełen klientów. Zdejmij spodnie. Moja żona mdleje. Nie mdlej, pracownia pełna klientów. Nie wiem, co robić. Wstrząśnij. Nie żoną, lekarstwem. Jestem taki rozkojarzony. Sam nie wiem, co robię. Kto tam? Proszę. Mdleje. Już mi lepiej. Lepiej? Jak się ma żona? Doszła do siebie? Sam się przekonaj. Co ze spodniami? Nie zawracaj mi głowy. Nie widzisz, że gramy? Co robisz? Masz ruch? Nie? Domino. Zbieramy wygrane. Czas do domu. Może żona się uspokoiła. Śpiewaj ze mną. Moje serce płonie. Nie ma drugiej takiej jak ty. Jesteś mi źrenicą oka. Moją gwiazdką na niebie. Najulubieńszą melodią. Moim ABC.
Jest matka? Nie. Wejdź. Zobaczymy się? Gdzie? Gdziekolwiek. Przyjdę. Dokąd się wybierasz? Na spotkanie z Gitelą. Co to ma znaczyć? Twoja matka jest chora, a ja wychodzę. Zostań i pilnuj interesu. W mieście dają cudowne przedstawienie. Powiem matce. Nie chcę wyprawy ani posagu. Mam ciebie, więc mam wszystko. Mam ciebie, więc mam cały świat. Wszystko jest moje. Tańczę i śpiewam. Mam miłość. Niepotrzebny mi posag. Nie chcę wyprawy. Tylko ciebie pragnę. Mam ciebie, mam cały świat. Wszystko jest moje. Tańczę i śpiewam. Gdzie jest Gitele? Mandrala, filozof. Świat cię nie obchodzi, tylko maszyny. Albo ten idiota kopie. Dość. Głowa mi pęka. Lamaga. Głowa do. Biada mi.
O czym myślisz? Człowiek strzela, a pan kulę nosi. Ludzie wymyślili maszyny, statki i jakoś żyją. Gdybym tylko miał okazję, zaraz bym coś wymyślił. Co na przykład? Nie wiem, coś bym wymyślił. Chciałem wynaleźć aeroplan, ale ktoś mnie ubił. Co ci przyjdzie z tych marzeń? Na co patrzysz? Co to jest? Wygląda mi na naftę. Nafta tutaj? Nafta. Znaleźliśmy skarb. Tu jest nafta. Pod ziemią. Nie rozumiem. Gdzie ty masz głowę? Pod ziemią. Tak, pod ziemią jest nafta. Wspaniale, trafiliśmy na naftę. Prawdziwa nafta. Rzeczywiście. Będziemy bogaci. Kupimy całą okolicę. Zaczniemy pompować całe cysterny. Lepiej oznaczmy to miejsce. Zaczekaj, mam plan. Będziemy kopać przy źródle. Ale trzymajmy to w sekrecie. Żony nie mogą się dowiedzieć. Uściśnij dłoń. Kobiety nigdy się nie dowiedzą. Od dziś jesteśmy wspólnikami. Pół na pół. Oznaczmy to miejsce. Wieczorem narysuję plan. Kopl i Naftali, Towarzystwo Naftowe. Kopl wylewa się. Znów marnujesz naftę?
Co z tobą? Naftę. Niech moi wrogowie mają takie sny. Nafta. To tajemnica. Kto pierwszy znalazł naftę? Ja. Jak? Kijem. A naftali? Nosem. Jesteście wspólnikami? Naftali rysuje plan. A ja wyłożę pieniądze. Słyszałeś o nafcie Kopla i Naftalego? To prawda. Żona Kopla wszystko mi powiedziała. Zostaną milionerami. Nafta? Skąd wiesz? Żona Kopla mi powiedziała. Muszę powiedzieć matce. Nafta. Czy to prawda? Gratulacje, Repnafta. O co chodzi? O twoją naftę oczywiście. Ja mam naftę? Nie jesteś wspólnikiem Kopla? A nie jestem? No to masz naftę. Kto? Ja? Ja mam naftę? O czym wy mówicie? Czego się boisz, złych oczu? Co to za tumult? Nie wpuszczasz klientów? Po co ci klienci? Masz naftę. No i co z tego? Zazdrościsz mi? Wynocha. Prawdziwy Amerykanin. Możesz polegać na Schimkele, swacie. Niczego sobie, młody człowiek, bogaty. Przyjechał znaleźć sobie żonę i odwiedzić grup rodziców. Chce dziewczynę z dobrego domu, bez posagu. Zaraz pomyślałem o twojej gitełę. Mamy kłopot naftali. Całe miasto gada o naszej nafcie. Ty mi to mówisz? Zrób coś. Wymyśl coś. To ty jesteś ten mądry. Nie mamy chwili do stracenia. Musimy natychmiast zacząć wydobycie. Świetnie, ale czym? Zgodnie z umową, ja przygotuję plan, a ty wyłożysz pieniądze. Chwileczkę. Moja żona, Heigemil, mówi, że musimy być wspólnikami we wszystkim. Twoja gitełę poślubi mojego Wilwela. Bo.
A posag zainwestujemy w interes. Ja włożę posag, a ty? Mojego syna. A wtedy będziemy... Cały interes zostanie w rodzinie. A więc wszystko postanowione. Niech nam się poszczęści. Przedstawię ich sobie w teatrze. Zostanę jej teściową, a moja Gitele poślubi tego głupka Velvela? A mój niedojda się cieszy? Biada mi. Mój mąż znalazł w sobie przyjaciela, który doprowadzi go do katastrofy. Morderco, precz z mojego domu. Nie chcę słuchać. Tak więc Velvel, głupek. Nie słucham. Wiem, o co jej chodzi. Twojej żonie. Dzień dobry. Zastałem was obu. Doskonale. Macie naftę, a ja mam knoty. Nie potrzebujemy knotów. Nie ma nafty. Pokaż te knoty. Żegnaj, wróć jutro. Biada mi, cała ta gadanina o ślubie jest nic nie warta. Ona nie chce mnie w spółce. Co ty mówisz? Jestem wykończony. Słyszałem, że macie naftę. Ja mam beczkę. Nie jedną, wiele beczek. Tylko spójrz. Pierwszy gatunek. Widzę, że jesteś zdenerwowany. Nie będę ci przeszkadzał. Ile potrzebujecie beczek? Milion. To właśnie chciałem usłyszeć. Umowa stoi. Powodzenia. Nie męcz głowy. Wszystko wymyśliłem. Oto lista nazw dla waszej kompanii. Wybierz, która ci się spodoba. Moja działka to 2¾%. Precz. Nie rozumiem. To wszystko moja wina? Właśnie. Gdybyś nie powiedział mojej żonie o małżeństwie, nie ukryłaby planu. Plan zniknął? Chcą mnie zrujnować. Odłóż rewolwer. Masz jeszcze jakiś pomysł na interes? Idź w diabło. Chcę udobruchać twoją żonę. Potrzebuję 20 groszy na naftę. Naftali, pożycz 20 groszy. Dziś kupujesz, jutro pompujesz. Zabiorę ją dziś do teatru. To dobry pomysł. Takie jak ona nie znajdziesz w Ameryce.
Mówię ci, jest słodka. Słodka, powiadasz. Kto? A tak, dziewczyna. Dostaniesz też posag. Jak to? Słyszałem, że tu straszna bieda. Byli biedni. Odkryli naftę. Nie ma nafty, nie ma planu. Coś ty narobił. Gdzie to może być? Przestań. Matka może wejść. Dziś gram bar Kobe. Przyjdziesz? Tak, ale nie sama. Nie sama? Z Amerykaninem. Matka nalega. Gitele, zachowuj się jak dama. Poszczęściło ci się. Taki przystojny młody człowiek. Nie musimy już liczyć na ojca. Gdzie ten nie dojdę? Cztery kroki. Co ja mogę? Nie dopuszczają nikogo do kasy. Jakieś zamieszanie z naftą. Całe miasto o niczym innym nie mówi. Z przyczyn technicznych przedstawienie się nie odbędzie. Co tu robisz? Zabieram cię do domu. Wystroiłaś się dla tego idioty? Poślubisz Amerykanina. Oto twój ojciec. Twoja córka nie chce wyjść za Amerykanina. Mówi, że się utopi. I co ty na to, geniuszu? Jej wola. Nie chce zostać Amerykanką? Nie dziwię się. Po co jej stary kawaler? Potrzebujesz młodego. Kogoś w twoim wieku. Wilwela. Czemu płaczesz, Gitele? Chcą mnie wydać za Amerykanina i za Wewelę. Za obu? Nie. Matka chce Amerykanina, a ojciec Wewelę. Nie płacz, nie pozwolę, by cię skrzywdzić. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Ich habe mich nicht mehr so gut gefühlt. Ich habe mich nicht mehr so gut gefühlt. Ich habe mich nicht mehr so gut gefühlt.
Po pierwsze, gmina żąda, abyś zapłacił za nową podłogę w łaźni. Proszę panowie, opowiem wam całą historię. Cała sprawa okazała się... Widzicie? Próbuje się wykręcić. Znamy się na tym. Dwa dni temu bogacz, a już z biedy. To będzie kosztowało tylko 500 guldenów. To niewiele. Rzeczywiście, w przytułku przydałby się nowy dach. Cisza. Najpierw nowe ogrodzenie cmentarza. Trzeba odmalować nową synagogę. Synagogę? A co za szkołę? Kto was pytał o zdanie? Cisza. Znamy nasz interes. Rebe Kopl, dla nich ani grosza. Rebe Kopl, na towarzystwo podróżne, na posagi dla biednych panów. Cisza, bo nie dostaniecie ani grosza. Wynocha łotry. Proszę o ciszę. Musicie wpłacić 5000 złotych. A jeśli z boską pomocą interes pójdzie dobrze, zobaczymy co dalej. Masz czelność mnie obrażać? Nie wiedzą, kim jestem? Nazywam się John Simon. Jestem członkiem stowarzyszenia Pinchever. Mało miasteczkowe chłustki. Ja im pokażę. Tak więc mają trochę nafty. Zrobię z nich żebraków. Wykupię całą ziemię. Znajdę źródła i zacznę sam wydobywać. Gmina chce rozmawiać tylko z nimi. Bo płacą za podłogę w łaźni i mur cmentarny. Ja im dam cały cmentarz. Mam dolary. Umowa stoi, ale musi się pan pośpieszyć. Dlaczego? Bogacze z miasta wchodzą z nimi w spółkę. Skąd wiesz? Zostali zaproszeni na rozmowy. $391,000. Prędzej twoja matka może wejść. 133 miliony, 438 tysięcy i 16 groszy. Nie 16, a 60. Parę groszy różnicy. Interes to interes. Co ty na to, Kotl? 6 plus 8 równa się 12. Poczekaj, pomyliłeś się. Tu jest limit. 121 640.
A którzy uciekli, szefie? Nie zawracaj mi głowy. Powiedz o tym mojej żonie. 733 miliony 846 tysięcy. Musimy liczyć od początku. Nie płacz, Gitełę. Wszystko będzie dobrze. Zaufaj. Będziesz z nami występować. Nie rozstaniemy się. Krótko mówiąc, drodzy przyjaciele, wszystko ustalone. Sprzedam lasy. Z pni zrobimy beczki. A z gałęzi korki. A co z jagodami? Jagodami? Otworzymy fabrykę powideł. Wspaniale. Za nasze szczęście. Teraz, drodzy wspólnicy, idźcie i przynieście plan. Wtedy podpiszemy umowę. Pogratuluj nam, Hodel. Właśnie zrobiliśmy interes na $1 000 000. Co tam milion, kiedy nie mam dziecka? Nasza Gitełę uciekła z domu. Brednie, babskie gadanie. Uciekła, utopiła się. Nie stój tak. Potrzebny nam plan. Musimy dostarczyć plan. Gdzie go schowałeś? Do szuflady z bielizną. Nie ma. Czy tu schowałaś plan? Gdzie go położyłaś? Tu chodzi o miliony. Jest w górnej szufladzie. Z rzeczami Gitełę. Szuflada jest pusta. Zabrała plan ze sobą. No tak. Zrobili ze mnie nędzarza. Musimy za nią jechać. Itke, gdzie jest Gitełę? Wyjechała z aktorami. No tak. Musimy ich odszukać. Gdyby ktoś o nas pytał, nic nie wiesz. Powiedz, że przysłał po nas minister. Ruszajmy natychmiast. Ruszajmy, musimy lecieć. Mam nadzieję, że znajdziemy Gitełę. A ja, że bogacz nie będzie szukał nafty bez nas. O rany, jutro dostarczą beczki. Czyżbyście nie odkryli nafty? Gratulacje. Wszyscy o was mówią. I o waszym mieście. Widzę, że nie jesteście byle kim. Podróżujecie w interesach. Co chcecie kupić? Butelki. Butelki? Cudownie. Zaprowadzę was do szwagra. On ma sklep z flaszkami.
zniżkowe ceny. Nie potrzebujemy butelek. Czemu nie miałby zarobić? Całe miasto na was zarabia. Czemu nie ja? Mamy butelki. Wpłaciliśmy zaliczkę. Tak się tylko mówi. Musicie pójść do mojego szwagra. Nie mamy nafty. On mi mówi, że ja mam naftę. Pójdziecie, musicie. Nie pójdziemy. Spójrzcie na to. ¥10% rabatu. 15 za dwa wagony. Szybciej, musimy ich dobrze ugościć. To naftowi magnaci. Nie mówiłem? Nigdzie nie znajdziecie takiej jakości. Nie stój na wtajem. Jak długo nas tu podtrzymają? Zrobią z nas wariatów. Niech pan posłucha. Jest pan przecież zupełnie normalny. Dokopaliśmy się do nafty. Jego córka uciekła z planu. Jeśli nas nie wypuścicie, całe miasto popadnie w nędzę. Ile jest 7 razy 6? 1. Wszystko jasne. Rozumie pan? Rozumiem. Nie możecie nas tu trzymać ani minuty dłużej. Proszę o spokój i cierpliwość. Nie zwracajcie na niego uwagi. To wariat. Ale ja wam wierzę. Zostaniemy wspólnikami. Nie jestem byle kim. Król Ahasuerus jest moim szwagrem. Zainwestuję wszystkie pieniądze. Milion? 2 miliony. Reszta? Teraz podpiszemy umowę. Czapki z głów. Którego dziś mamy?
Rosh Chodesh, pierwszy dzień miesiąca. Włóżcie czapki. Odmówcie modlitwę na Rosh Chodesh. Śpiewajcie, bo wam odgryzę głowy. Głośniej. Nikogo tu nie ma. Jest tu kto? To ty, Velvel? Gdzie twój ojciec? Tak, proszę pana, sami uruchomimy wydobycie. Spółkę. Kupimy pola bez tych biedaków. Nie wystrychną mnie na dudkę. Oto nos we własnej osobie. Proszę wejść. On ma dobry węch. Znajdzie dla pana naftę. Znajdziemy źródło i zaczniemy pompować. Pokażę ja tym oszustom. Bandyci powinni mi trafić za klatkę. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Cóż mogę powiedzieć? Szczęście spłynęło mi na serce, gdy zobaczyłem twoje oczy. To musi być miłość. Przychodzi bez rymu i bez powodu. I wzbudza pożądanie. Uciekłam w świat. Porzuciłam ojca i matkę.
Nie dbałam o honor. Płoną mi policzki. Nie wstydź się, mój drogi. Nasza wielka, prawdziwa miłość wszystko usprawiedliwia. Gdzie jest pan Gitelli? Nie wtrącaj się. Co was tak śmieszy? Moje serce krwawi naftą. Co w tym śmiesznego? Dałem ci plan pod jednym warunkiem. Zgodzisz się na mój ślub z Gitelę. Zgoda? Gdzie jest Gitelę? Wierciliśmy wszędzie. Ani śladu nafty. Została ta działka. To strata mojej energii i pańskich pieniędzy. Jestem uparty, panie inżynierze. Nie pomogę panu, bo tu nie ma nafty. Ci dwaj Żydzi ją znaleźli. Powiem panu, to albo oszuści, albo szaleńcy. Gdzie są ci odkrywcy? Gdybym tylko wiedział, to kosztuje mnie majątek. Kto ci powiedział? Obaj oszaleli? Wariaci. Zdemolowali sklep szwagra. Czterech mało nie zabili. Zamknęli ich w szpitalu. Na jak długo? Na zawsze są niebezpieczni. Jestem wykończony. Poczekajmy na wóz. Też mi czas na odpoczynek. Całe miasto czeka na nas. Co z tobą? Chodźmy. Powitają nas jak bohaterów. Tam czeka nas fortuna. Wy, głupcy, straciliście cały majątek. Amerykanin kupił pola. Już wiercie w ziemi. A wam nic nie zostanie. Przecież mamy plan. Trzymaj się planu, a nic ci nie zostanie. Chodźmy do Amerykanina. Nie zawracaj mi głowy, w końcu znajdziemy naftę. Czego chcesz? Pieniędzy. Za co?
Wierciłem. Ty też? Daj im trochę pieniędzy. Tam nie ma nafty. Położyłem nowy dach nad łaźnią. W gminie powiedzieli, że zapłacisz. To prawda, że twoi wspólnicy zwariowali? Nie są moimi wspólnikami. A co z moimi byczkami? Kopl i Naftali naprawdę zwariowali? Nie słyszałeś? Szaleńcy. Nie zwracaj uwagi na plotki. To kłopot, ale tymczasem Amerykanin zapłaci za wszystko. Dobry wieczór. Potrzebujecie butelek? Mam cały magazyn. Nie poznajecie nas? Nie wyglądamy na dżentelmenów? Widzisz? Nie poznają nas. To znak, że już jesteśmy bogaci. Oszukał całe miasto. Który z was jest tym Amerykaninem? Ty? Dlatego, że jesteś z Ameryki. Myślisz, że wszystko ci wolno? Jakie masz prawo rządzić się na czyjejś ziemi? To moja ziemia. Zapłaciłem za nią. W dolarach. Cisza. Ostrzegałem cię. Mam kontrakt. Czyżby? Umowę? Znaleźliśmy plan. Dość. Nie widzicie, że oszalał? Ile jest 7 razy 6? Kiedy wypada rosz, chodesz, módl się, bo odgryzę ci głowę. Panie inżynierze, nie zrobi pan ze mnie wariata. Nie wiercę dalej. Tu nie ma nafty i nie będzie. Znaleźliśmy ją. Paliła się. Niestety, pomyliliście się. Tam są same skały. Nic więcej nie mogę zrobić. No i co, Naftali? Co znalazł? Kamienie. To świetnie, moi przyjaciele. Mam nowy plan. Otworzymy kamieniołom. Doskonale. A nie mówiłem, zwariowałem. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst polski Ryszard Adrański.